Welcome back to the YouTube channel Malawi Cameras. Pali nkhani ziwiri pano. Tikambe nkhani ziwiri. Nkhani yoyambirira ikhale ya ku DRC Congo ija ndi Rwanda imene takamba dzulo imene naona so few comments. Ma comment ochepa akakoma. Ma comment ambiri I think anthu akanazindikira. Ndozindikira. Koma ma comment ochepa to one of brainwashed people. Panthu nakamena pakado brainwashed ndi system ya western, system ya chanchano ya zongo. Anapakado brainwashed kale ndi I'm gonna do just clear and sweet and nice, it's fantasy, yeah. Kumano paliena amene amazindikira zenzen. So tikamaka mankhani zina ena makhala busy. Iwe ena lomwe danda America. Iwe you pro Russia, pro China, whatsoever. Anyway, China ngati kuchita izolakwika, yes, we say it. Kuti ama Chinese nanonso magwisa ntchito mapereka ngongole kwa anthu. Pereka ngongole yoti sakwanisa, then kena konkwalanda chani. Ngwalanda malo ena ake. Yeah, zimene zimachitika. Russia, China yopanga zimenezo. That's a slave. That's a slavery. Right? Yeah. So Russia gwisa ntchito anthu ena ake aku South Africa kungwa kuanamiza like I don't know if it's a system yomaenda manje. So if ngati China yabanga mistake, yes, we condemn it. Ngati Russia yabanga mistake, we condemn it. No one is perfect. Komano tikakhauri tupanga condemn ngati America pa zochitika zawo zina ndizina kena kwa anthu ena amakhauri sakupanga understand. Chifukwa iwacha amaendela picture image imene America inapanga portray imene inazipangitsa yokha kwa anthu kuti if it muzuru na yonchi, for defend a democracy. The mother of democracy is United States of America. Period. The Antuna Amakangori why? For I don't know, maybe they're just easy people. Then how do you pay gombili? Simple minded. Kumano Morganiza deep gombili, Mobis on Zudano, Palizim actually if some Africans to go na kuganiza koma suzina ndobata makezi tibange banje kuti ife zathu zizitendera osati ngati tizikhala mu ukapolo umene uchi chifukwa ukapolo uja udakalipo bendi 2 ukapolo udakalipo be so ife sizasiya kuyamba zimene zizi tizakhati ku yankhula mpaka kale and hope kuti one day koma generation is panoba ikupanga shape na bwino okay sure. So we don't worry. So we don't expect to everybody ali sabanga understand. Timazobizo ba ntana kebe mode midiwa wana jama kale si banga understand. Akangona na film ya America, imene America basikana kwa mazali bas America hey. No, komano in reality topeza kuti it's a different thing. So ndisana pile kudali kwambiri ndana kuti kama nkhani ziwiri. Nkhani yambiri like DRC Congo kumanso ku Rwanda kumanso ya number 2 tikambaza South Africa. Mune wontu kwa bugaso ntu ma fight. Pakati ba foreign minister wagu South Africa komanso Secretary of State ku America Marco Rubio. So ndiye tingo maji sankhani ya dzuloi. Anyway, tinagamba kale kuti actually zimene abanga anthu awiri amene wa President wa Rwanda komanso president wa dziko la DRC actually aonesa kupambana ndithu komano maybe for your own information leo ndithu listen the news breaking news kwanza kuti nkhondo jaro sina tele like after abangalaji nayi abanga zijazo tiwena pano dzulo ma rebels M23 rebels ndasilikala Congo kunali kutrana soya mabomba ndi fire ndi 40 zine kumene koko anthu arusidwa manyumba mwawo anthu akudandaula anthu akulira. So the question is, what have you done? Mwapanga chani iniyo mwembera na foni anthu awiri iniyo mwagwirizana mwamvana chinthu chimodzi kuti tinyamuke tipite kwa Trump tipite kwa America akati ndijanjanitse osamvana zoti mutese nkhondo banje. Iniyo ngati mwawanisa kumvana kuti tinyamuke tipite kwa Trump tikwere ndege kupita ku America. Iniyo chofuna njani kuti the same way mumvaneso mulumikizana kuti akulu tena nkhondo titese banje.
nkhondo yako DRC ndiyovuta kwambiri chifukwa nkhondo chasi mmene muganiziramo mmene uja nkhani yaikulu ndi ma minerals amene kumeneko mwina I don't know komano ndiye kuti ndi magulu you guys don't understand ku DRC kuli magulu kuli mayiko tumene kucha even ma Chinese andi gulu lawo limene kucha ndikumba mwe kumba even ma Russians ali mle gulu lawo limene kucha even ma Americans andi gulu lawo limene kucha amakumba minerals limene kucha mwana so ndizinto zina kuti pena pake chifuri ano ake oso akumenya naso sangadziwe kuti tuchitika njani ano ake watakhala chete apange focus adziwa ndani muchimo kuti muli chino mnomo muli ABCD uyo amudziwa bwino kuna oso akumenya naso sakumva naso mpena kunyama kupita kwa Trump ukamuza Trump basi fe nje nisene a Trump angolemba basi zatha mukasiye kumenya na mamva mamva osamenyana ngati ana mnaona ka video nabonyezo kacha makangarana basi mwaona akusekelera muona mena khalira akusekelera how stupid are you how dumb are you kana afterwards na speech sina upasa na video mimi I think ana kamba za Maria 8 do pasa na video so bana fetu kala wamo tekate the United States is also signing our own bilateral agreements with the Congo and Rwanda that will unlock new opportunities for the United States to access critical minerals and provide economic benefits for everybody, and we'll be involved. We're sending some of our biggest and greatest companies over to the two countries, and we're going to take out some of the rare earth and take out some of the assets. And pamenepo ndeka nkhondo yatha kasinathe kumadiru mwasainana kamadiru malani Trump abwesa matraka kumene koko mwana nina mucha ka inu nkhondo yanu yakutherani kasi kutherani bwa Trump abweza ngejo azenga ma rare earth ma minerals basi period kana trabompo pene bobusanda they do think mukanthese nkhondo 30 years basi makanye muko viro wa America basi Trump akangosaina basi nkhondo ikati no pafunika njira zene pafunika njira zene zimene inu nyumba manumo mu Africa Rwanda DRC mukhale pansi mukambirane kuti akulu kuti pange bwanji kuchivula ndipate chifukwa nkhani muvuta kwambiri ndi foreign intervention kulowelera anthu akunja mayiko akunja kulowelera mmene ndikupatenga nthakupeza nonse mumenyana kale so nkhani ndimene nkhani yachiwiri iyo ibire imene yatha koma just understand kuti akumenya nabe pano bakuthibula nabe pano pati kwenda pano kuthibula nabe nkhondo sinati ndiye mwasalina kale kuti basi mubwere muzatenge ma minerals mabanga yani chabwino America lwenze imatsowa kale so ayise kumpiyo kwa anthu amene mwazigawengazo so imene yabira nkhani yokhuza ndi Marco Rubio amene ali Secretary of State kwa America komanso foreign minister nduna yona zakunja Ronald Lamola foreign minister wa ku South Africa pali kusamba pali zigogodo okay tajika ndani ngani ndo kuti paja mukuzowa kali USA inanyada silingabwere kuchitwa ntakwanuko makuti zambiri pilizo yankhola South Africa nangoti okay ifera palibe chimene chingaletse ife tipitiliza ndithu anapitiliza mpaka mambo yaro nata anakabaya ali last meeting basa kuti bwera makuti la ino ndopusa kwambiri nthawi sa ife munyengererani ndi pano pamufonzeka bwera pano ndiye waja pobweza America iche pobweza kuti anaichotsa South Africa mu AGOA anyway sulfoka mbaza AGOA analetsa kuona kuti G20
imene kachitike 2026 chaka cha March ku America akuti South Africa sizapezekeko, right? South Africa sizapezekeko. South Africa yavomera kuti abe votero lwase silikapezeka. Tifikapezeka ku dziko linalo pali chaka chinacho nangasebe takamba kuti G20 upresidency umapasilana uyu ndoti zikumeneka lowako basi iwo azapita kuti azapita mwene koko koma actually they don't care, so sakudanda last year yose South Africa na choncho. Actually it's good also aseva ndalama. Okay, chabwino sabira mwene koko aletsa koma chasalawa ntino kuti president tino kuti Marco Rubio anayankhula kuna kuti inuyo zomwe timaziona ife zimene amafaitira Mandela pano pati kuziona zikugwa like zikutha dziko lanulo so pano pasi dziko losoti mpaka na makoti hayi. Marco Rubio ku America kwauza ku South Africa, so foreign minister ndi walavula mawu wana kuti panopa the world is watching, dziko likuona loka. Yes, actually everyone is watching zimene America yapanga kumaso imapanga. Iwana kuti inuyo ife ratopa ndi kumangotulalikira nkhani khoza democracy pamene democracy simumayipanga inuyo ku America. Democracy simumayipanga, right? And simungatiuze ife zauchita pankana khoza democracy komanso ifeyo sitimadiga approve ya inuyo kuti munthu zizochita kuti basa apa democracy modelo ikuyenda hayi. Inuyo simuli position yomauzanzana kuti democracy apo yanu ikuyenda hayi. Ife ndi anthu athu ngati tikumvana paibo zoti inuyo muziyang'ana kuti democracy ana kuti ikuyenda kapena kuti inuyo mapanga democracy inuyo America inuyo mapanga democracy simapanga democracy kulibe democracy, right? So anthu amadziwa ngati sumadziwa ngati sumamvesesa ndi ndiweyo. Pompano Trump ali mu hit so ali mu waikuda msuzu wa moto wazika msuzu wa moto mina akwandira ma backlashes anthu akumudzudzula kwambiri facha anakampa zosakhala bwino zokhuza ndi Somalia garbage makuti zokhuza ndi khanga kuti tsankho right? So actually anthu akumunena kuti ma Trump iyayi kupangazi so nayankhule bwino ngati yeye leader ngati yeyo ngati nyumba imene imapanga preach imalalikira nkhani khuza ndi democracy samena ku yankhula mawu ananga yankhulewa anzawo kanati ma garbage anzawo zona. So that's it. So timafatikire comment pa nkhani iyi sopano yokhuzana ndi America ena mmene akambira mucha koma sindifande yankhulene zambiri koma ndifande kuuzeni zimene sopano Nelson Mandela anayankhula. Video inayo ndikanatha kuyika koma no ndikufotokozana koma ina ndikuyika ndikupatsana pali ma videos awiri a Nelson Mandela. Video yambirira I think koma mwipanga check knock video yambirira Nelson Mandela anayankhula kuti ngati pali dziko loyipa pa dziko lapansi pano ngati pali dziko loyipa malimene timafali lizionesa ngati labwino ndi America amene anabomba inapaka commit ma atrocities imene ilonunga miyoyo ya anthu osalakwa ku Japan ku Hiroshima. America napoza nuclear pa anthu ndithu pakapa panopa anthu akupanga still ma zotsatira za nuclear zikuchitika mpaka panopa zotsatira za nuclear. So anakambaso za malo inaso ndango biwala pang'ono ati agaski chanchana kanaski anyway I think mutha kudziwa noka. Video imene sindiyika koma ilipo mutha kupanga search kuti Nelson Mandela abanga amene kuti America ndi US kwambiri west yoyipesesa chifukwa inapanga commit zinkati zimene zonso kuyambisa nkhondo panga zida ndikuma amakweleza nkhondo agulitsa zida zawo. Chabwino
nkhani number 2 mufare kambe nkhani khuzana ndi amene munapangidwa brainwash kuti America amathandiza video imene ndikupatsana Nelson Mandela anakuona kuti ifeyo nthawi ya apartheid nthawi ya utsamunda chimavutika icha tinafikira mayiko angapo amathandiza even mayiko kwa Africa ina amathandiza amene amachitwa ma front line states acha anathandiza lapo South Africa kulimba ndi atsamunda acha dziko lina limene athandiza Cuba dziko la Cuba linathandiza completely mfuna yani amathandiza koma America adolo inakana kuti kwathandiza inakana kwathandiza America after zinthu zatheka tsopano zatheka atenga ufulu wawo tinjani America pena zabwera nkhona kuti musiye kuchiza ndi Cuba ndine somlana fosa kuti komana nizomveka ife tisiye kuchiza ndi Cuba Cuba ndimene sina ganiza kali karatu kungoyipempha yethandiza America yonadikana so amafuna sabanga dictators zawo kwala mwanza chimbonga so pamene iwo nkhani uthandiza hayi amathandiza ma movies mafilimu ndi number 1 kuthandiza kuti iwo amangofuna thandizo iwo anakhala unanthu kuti ufuna kuthandiza zina akuluakulu or even Malawi kasina akhala amenewe komano amakuyera mu position yokuti niyo musafike pena pakeso yayi that's what they do ndikuwapanga control beno ndikusankha malo amodzi kumene tonse tizipitako IMF World Bank tizipita mmoja kuti zikabwerera forex chifukwa dziko kuti liyende bwinobwino ufunika forex so like something like that and the system ndimene anayipanga kuti munthu azitipangira like azitipanga control beno then if you don't understand these things iwe ngati mafilimu anakupweteka kwambiri basi makutonga zako zimenezo kama this is the reality ma-Africans ife ndi low IQ yathu chepa nzeru kwambiri zimapezeka kuona kuti even panopa who is writing a book nobody panopa amene akulemba buku ndani zimene zikuchitika panopa akulemba buku ndani ngozi ya malemu Dr. South Chilima na anthu wana 8 kachana apa amene akulemba buku ndani nobody palibe akulemba buku right koma kutheka kuti azungu akulemba zisa and document akazokhala documentary atha kusunga zinamba mbiri so mene mujama alemba zimene iwo akuzidziwa zimene iwo basi pamene fano wake fere monkhajeta masiku ngo mabira so same thing mafandi furo kuzenkhana kuzandi even the slave trade azungu ndamene analemba mabuku kusukulu kuti maphunzira slave trade right ima Arabs aluya mabwera kuzatenga anthu mwa by force komano iwo zawo sana zilembe do you know the question is anthu akuda kwa America nakafika kubanja mesenda azungu na maana anazabwa ku Africa kutenga swana azungu abanga za slave trade zonse abanga sa azungu mukawelenga dusa ku Europe dusa mu ocean kwa ndifuri wana anaje njira kulemba bukrija zawo zungu jo samo ndukalemba ziyani ndukalemba za aluyoka sa aluyoka sana lembeso komano these guys all of them aluyosewa analoipa aluya azungu osa analoipa amagulisa anthu you understand munthu wamwe zone wewe munthu wa moyo ora ndimo plan akwatire akhema banja apange zinizi apange maganyo ndasenda laba iwe ukamugulisa ukhaga polo wako are you serious guys ndazunguza mabanga aluya mabanga koma kusukulu kuja amachuka ndani mabuku manane pawaja amachuka ndani aluya iwo anaziyo samo ya chenjera iwo ndikuzipenta pentwe wabwino ngati wona athandizi iwo ati ndamina basa ya discover anapanga discover mama kuti anapanga discover mama kuti Vasco da Gama chani you discover kapanga discover malo yewe kumino wapeza kwanthu undi panga bani discover iwo ndipeza kumalo wapeza kwanthu kale wapanga bani discover anthu amino anthu amapeza kwanthu amene discover malo so
tikhala anthu tizitsala bwino zinthu osangotengera kuti apo tipo body zateza no guys, thank you so much pemana ena kana amadada kuti amavideo ano makhawu chepa kwambiri ndi mfuna. That's why video itakhangati choncho kuti at least zonse zimene wankhulira ziyankhulire. Guys, thank you so much. You must remember that when in 1960, leaders like Oliver Tambo and the young man sitting at the back there, Thabo Mbeki, went out of the country, one of the first steps that they took was to visit the West and to ask for assistance. In the course of that visit, they came to the United States of America and asked for help. They did not get that help. They went to Cuba, and the Cuba on the spot pledged support and actually gave it long before the West could do anything to assist us. I am surprised that anybody should now expect us to condemn Cuba, to condemn the PLO, which has been working with us right from the beginning and helping us in our problems. It is totally unrealistic. It is a typical attitude of countries which really do not approach the problem of South Africa